Di mana kesimpulannyo kaji Kesampurnaan Insan ko? Itunyo awak lah mengenali diri awak nan sabananyo. Yo ndak? Sabab banamonyo Kesampurnaan Insan mah. Kalau samparono ajo lai. Nikmat ketek, nikmat gadang, nikmat yang sempurna. Ma nan gadang sempurna jo nan gadang? Gadang nan samparono. Yang samparono ajo lai. Ha, kalau nikmat kan tigo mah. Nikmat sugra, nikmat kubra, nikmat yang sempurna. Kalau nan gadang, kalau nan ketek, dunia saisinyo. Ameh, nikmat ketek lah. Perak, oto, umah, ancak, sagalo macam, tu nikmat kecil tu lah. Nikmat yang paling gadang apo? Iman dan Islam. Tu nikmat yang paling gadang di kito nan lah ko, apabilo Islam awak kuat, iman awak mantap. Ha, nikmat yang sempurna tu. Yaitunyo ma ainun ra'at wala sami'un uzunat wala khatra ala qalbil basyar. Baso awaknyo nikmat yang sempurna tu, nikmat yang ndak pernah tadanga di talingo awak, indak pernah tacaliak dek mato awak, indak pernah terdetik di dalam hati. Tu nikmat yang samparono. Ah, mangkonyo kajian Kesampurnaan Insan ko tadi, katiko awak lah mangaji Kesampurnaan Insan, iyolah tantu di awak sadoalahnyo, karano kesempurnaannyo awak kaji mah. Iyo ndak? Ha, sambilan mah banyak. Kalau Allah bakato dalam Al-Quran, "Wa khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Apo awaknyo ni? Sesungguhnya Kami jadikanlah manusia itu, nan kato Allah, dalam sarancak-rancak bantuak. Di awak manusia ko lah makhluk Allah yang paling sempurna, sarancak-rancak bantuak. Baa mangko sempurna, cukuik awak di kito nan lah sadonyo. Dibanding-banding jo makhluk lain, awak yang paling cukuik. Yang lain tu ado kurang e. Contoh, tibo di binatang lah. Binatang, api, angin, aia, tanah, ado dinyo. Api, angin, aia, tanah, ado dinyo. Iyo ndak? Napasu ado dinyo. Aka? Indak diagiah di tanah lah, deh. Kok malaikat, baa? Aka diagiah di tanah lah. Napasu ndak? Ha, tu mangko malaikat tu ndak paralu makan dinyo doh. Ndak paralu umah rancak dinyo doh. Ndak paralu lalok lamak dinyo kan, wah. Napasu tu bana indak doh. Kesempurnaan insan ko nan sabananyo adalah man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sia urang yang mangana dirinyo, takana Tuhan dirinyo. Jadi, kesempurnaan insan ko mangaji diri awak nan sabananyo. Adopun kesempurnaan insan itu sambilan parakaro. Ma nyo nan sambilan? Nan partamo jasmani, nan kaduo rohani, nan katigo rayan, nan kaampek aka, nan kalimo napasu, nan kaanam hawa, nan katujuah dunia, nan kasalapan malaikat, nan kasambilan setan jo ibilih. Aha. Jadi, nan sambilan tu di awak tak sado itu. Di Allah ko kekal. Kullu syai'in halikun illa wajhallah. Tiap-tiap sesuatu akan binasa dan punah, terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punahnyo maksudnyo apo? Di dunia ko, dunia ka punah, matoari ka punah, bulan ka punah, bintang akan bertaburan jatuah ka bawah, gunuang akan malatuih, bumi akan meledak, halikun namo tu, hancur. Illa wajhallah, terkecuali Allah. Allah ndak ado ka binasonyo doh. Baa ka binasonyo, inyo yang mambuek sado mah. Nan ka mancua inyo doh. Malaikat nanti nyo mati juo. Sedangkan malaikat mauik mati dia mah. Ya, tukang cabuik angok mah. Lari nyo mah. Malaikat mauik tu lari nyo. Kalau sudah kiamaik, lah mati sado makhluk Allah sadonyo, nan di langik, nan di bumi, alam aia, alam tanah, alam limbo. Ditanyo di tu nan lai, Izrail, ya. Lah abih makhluk aden nan angkau cabuik angok e. Alah tu nan lah. Nan di langik, abih. Nan tingga alam aia, abih mati sado e. Bumi gai, limbo gai. Di awang-awang, ndak ado lai tu nan lah. Lah abih ndak ado lai. Ado tingga ciek lai kecek tu nan lah. Ndak ado lai tu nan lah. Ado ciek lai, ndak ado. Awak ang lai tu ni. Iya. Tu kato malaikat mauik ko, "Ambo iyolah," caknyo. Nan kato Allah, "Iyolah, wahai Izrail, angkau kan punyo angok dah." Jadi ambo ndak maingkari ya kecek ambo dalam Al-Quran doh, Izrail. "Kullu nafsin zaikatul maut." Satiok yang bangok mati. Kau bangok ndak? Iyo. Tu Izrail, baa caronyo ambo mati tu nah lah. Baa caronyo mati lah kau. Iyo, salamo ko inyo nan tukang elo angok urang lah. Angok kuciang, angok harimau, nyo elo sado eh. Angok urang, angok jin. Tibo di inyo, aka eh. Nan kato tu nah lah, angkau cabuik angok sorang. Jadi, dek ka mancabuik angok sorang ko, takuik tibo puceknyo. Dikabuik lagi. Lari-lari malaikat ko. Pui, nyo tibo di matoari tabik. Tu nah lah tibo lai nan, "Kama angkau Izrail?" Cui, tibo di matoari tabanam. "Kama angkau Izrail?" Di kama ka lari tu nah lah tibo. Akhianyo baa lai? Nyo cabuik angoknyo sandiri. Di katiko Izrail ko mancabuik angoknyo sorang, mamakiaknyo manahan sakik. Sahinggonyo kalua ucapannyo, "Ya Allah, kok seandai tahu lah ambo, mode ko bana sakiknyo angok kalua dari tubuah. Ndak ambo cabuik angok urang nan baiman doh." Nyo urang baiman nyo. Iyo ni ibo urang baiman. Tapi baa magak ni lah, kudian tahunyo malaikat Izrail tu. Iyo. Kok dari awal tahunyo tu lah ndak mau. Sanang awak nan baiman, kok ndak mati-mati awak dah. Iyo tu baa lai. Itulah mati saluruh makhluk Allah, ya nak? Nah, tingga Allah sorang lai. Yo, Allah tu pado awalnyo sandiri dan pada akhirnyo nyo sandirilah. Yo, Allah tu sisuak sandiri dan pada suatu hari nyo kan sandirian dah baliak. Dimatiannyo sabalun makaluaknyo, ndak ado nan iduik doh, nyo sorang tu tingga liak deh. Bara lo lamonyo tu mamak istirahatnyo setelah dunia ko kian dihancurkan Allah, 40.000 tahun lamonyo. Tu istirahat total. Iyo, nah, kudian tong ini lah, dah tong akhirat. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiak lah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Kesempurnaan insan ko. Ha, jadi daripado nan limo onggok tu, saonggok kaji kesempurnaan insan ko nyo. Ha, labiah panjang, yaitunyo kesempurnaan insan. Ha, kok dapek dek awak kesempurnaan insan ko di dua kapalo awak. Itulah luar biasa tu tentang ilmu awak. Ha, tapi, bang, dek karanonyo panjang, tantu dianjak saketek-saketek. Diborong sakali banyak, beko ndak apa dek awak tu. Ha, disonggok-songgok di apa kaji. Di mana kesimpulannyo kaji kesempurnaan insan ko? Itunyo awak lah mengenali diri awak nan sabananyo. Ya nak? Sabab banamonyo kesempurnaan insan mah. Kalau samparono ajo lai. Kalau nan samparono tu ndak ado lai dah. Kalau gadang ado jo lai di atehnyo. Contohnyo nikmat, nikmat ketek, nikmat gadang, nikmat yang sempurna. Ma nan gadang sempurna jo nan gadang? Gadang nan samparono. Samparono ajo lai. Ha, kalau nikmat kan tigo mah. Nikmat sugra, nikmat kubra, nikmat yang sempurna. Kalau nan gadang, kalau nan ketek, dunia saisinyo. Ameh, nikmat ketek tu lah. Perak, oto, umah, ancak, sagalo macam, tu nikmat kecil tu lah. Nikmat nan paliang gadang apo? Iman dan Islam. Tu nikmat nan paliang gadang di kito nan lah ko, apabilo Islam awak kuat, iman awak mantap. Ha, di ateh tu lai nikmat yang sempurna lai. Ha, nikmat yang sempurna tu. Yaitunyo ma ainun ra'at wala sami'un uzunat wala qatra ala qalbil basyar. Baso awaknyo nikmat yang sempurna tu, nikmat yang ndak pernah tadanga di talingo awak, indak pernah tacaliak dek mato awak, indak pernah terdetik di dalam hati. Tu nikmat yang sempurna. Alun pernah nampak di mato awak lai doh. Alun pernah lo tadanga di ati lai. Alun lo tadatiak di ati awak lai. Ha, tu nikmat yang sempurna. Di ma tu nanti? Di dalam surga. Di nikmat yang sempurna tu nanti di ma awak dapati? Di dalam surga. Di dunia ko ndak ado lo. Di dunia ko sahinggo nikmat nan paliang gadang barunyo. Alun sempurna lai lah. Ha. Ha, nampak? Ha, kalau kini ko umpamo nikmat makanan lah nak. Bara nan banyaknyo makanan nak. Lah pernah awak caliak. Kemudian lo awak rasoan lo. Kok durian awak caliak di mato awak tu, ah. Awak rasoan lo raso durian tu. Ha, lah taraso lah raso durian ni nak. Ha, tapi kalau nikmat yang sempurna tu ndak pernah awak caliak di mato awak doh. Alun lo pernah awak danga-danga lai doh. Alun lo pernah awak bayang dalam ati awak lai doh. Ha, tu nan sempurna. Ha, di ma tu? Kok lai masuak surugo awak bisuak tu, ha? Hanyo salah satunyo nyo nikmat yang sempurna tu, dapeknyo kito mancaliak zat Allah. Ha, tu sempurno tu. Sabab dalam surugo nanti Allah tu kan batanyo ka awak. A nan kecek Allah ka bakeh awak nan masuak surugo ko, ha? Kok lai masuak surugo awak, eh? Masuak surugo walau alam ko nyo, ha. Walaupun mangaji nak kini, kan alun tantu masuak surugo lai doh. Rajin nak sumbayang kini, alun tantu masuak surugo lai, dek. Ha, kok lai masuak surugo awak nanti. Ha, tu nan lah tibo batanyonyo ka awak, "Wahai para-para hamba-Ku, nikmat apo yang alun kalian rasokan dalam surugo Ambo lai? Amal salamo di ateh dunia Ambo baleh kini, ibadaik salamo di dunia Ambo baleh kini. Ko mah lah kalian caliak surugo Ambo mah lapan pangkek banyaknyo. Ha, di dalam nan lapan pangkek ko, a nan alun kalian rasokan lai," nan kato Allah. Tu manjawab awak. Ndak ado lai tu nan lah, ko lah samparono asuainyo. Di surugo lah namonyo. Yo, nan alun pernah makan salamo ko, makan nan. Ndak ado nampak lah, nampak lah, Pak. Ayo. Atu dek karano kecek awak, ndak ado lah, ya Allah. Alah samparono nikmat Angkau rasonyo yang kami rasakan. Ha, nan kato Allah, alah pernah ko kalian mancaliak zat Ambo? Tu alun cawak lai. Alun, itu ya, alun lah tu nan lah. Ha, jadi, wah, ni kato Allah lai. Ha, pengen ndak kalian mancaliak zat Ambo? Iyo, ya Allah. Ah, mangko diperlihatkanlah oleh Allah zatnyo ka awak nanti di dalam surga. Dan katiko awak mamandang zat Allah tadi, Allah lah nampan ujuiknyo nan sabananyo, yang salamo ko kadianyo sipaiknyo nyo. Cubo Allah mangecek mah, "Tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati." Berpikir sajalah kamu, nan kato Allah, tentang sifat-sifat Aku, dan jangan anda pikirkan tentang zat Aku. Wakatu di dunia ko mah, yang ka dipikian sipaik tu nan lah ajo nyo, zat ndak buliah dipikian doh. Zatnyo ndak mungkin. Ha. Ah, nan kini baa lai di surugo mah. Ah, ndak mamikian doh, malahan dicalian dek Allah zat ka awak. Ah, katiko Allah mamperlihatkan zatnyo ka awak tadi, mamandanglah saluruh hamba kapado zat Allah katiko itu dalam surga. Sahinggonyo dek saking indahnyo zat Allah tu, ilanglah nikmat sarugo awak rasoan salamo ko. Ndak ado aratinyo nikmat sarugo tu doh katiko kito lah mamandang zat Allah. Ah, tu nikmat yang sempurna nanti Allah berikan kabake awak. Kok lai masuak sarugo awak? Ah, mangkonyo nanti dalam sarugo tu, para-para hamba Allah tu bagai macamnyo dapek mancaliak zat Allah. Ado nan per detik dapek mancaliak zat Allah. Ado nan per minit mancaliak zat Allah. Ado nan per jam. Ado nan per hari, ado nan per minggu, ado nan per bulan, ado nan per tahun. Babagai macamlah hamba-hamba Allah dalam surga tu nanti yang bisanyo mancaliak zat Allah. Ha, mungkin tagantuang kito maingek Allah di ateh dunia ko. Ya ndak? Ha, sia tu urang yang berkekalannyo mancaliak zat Allah dalam surga, itu para-para wali Allah, para-para nabinyo Allah, para-para aulianyo Allah. Hanyo yo per detik lah nyo mancaliak zat Allah taruih. Sahinggonyo nikmat sarugo ko ndak ado aratinyo doh. Ha, itulah nikmat yang sempurna. Ah, mangkonyo kajian kesempurnaan insan ko tadi, katiko awak lah mangaji kesempurnaan insan, iyolah tantu di awak sadoalahnyo, karano kesempurnaannyo awak kaji mah. Iyo ndak? Ha, sambilan mah banyak. Kalau Allah bakato dalam Al-Quran, "Wa khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Apo awaknyo ni? "Sesungguhnya Kami jadikanlah manusia itu," nan kato Allah, "dalam sarancak-rancak bantuak." Ha. Di awak manusia ko lah makhluk Allah yang paling sempurna, sarancak-rancak bantuak. Baa mangko sempurna, cukuik awak di gitu nah lah sadonyo. Dibanding-banding jo makhluk lain, awak yang paling cukuik. Yang lain tu ado kurang e. Contoh, tibo di binatang lah. Binatang, api, angin, aia, tanah, ado dinyo. Api, angin, aia, tanah, ado dinyo. Iyo ndak? Napasu ado dinyo. Aka? Ndak diagiah di tanah lah doh. Ha, ndak ado diagiah aka di tanah lah doh. Ado awak? Diagiahnyo aka. Napasu diagiahnyo lo. Kok malaikat baa? Aka diagiah tanah lah. Napasu ndak? Ha, tu mangko malaikat tu ndak paralu makan dinyo doh. Ndak paralu umah rancak dinyo doh. Ndak paralu lalok lamak dinyo kan. Wah, napasu tu bana ndak doh. Di nan bakandak umah rancak, makan lamak, minum sejuk tu napasu tu. Dari ciek kaduo napasu tu. Ha, dari padi pulang 10 karuang jadi 12 karuang tu napasu tu bakandak lai tu. Jan anduang. Ai, duit 30 lah, kok ndak 15? Baa ndak 40, eh? Ah, itulah kandak napasu tu. Ayo deh, kini lai ari limo, bisuak, malam bisuak ka 10, baa kancak itu. Ah, tu kandak napasu lah itu. Ayo. Ah, jadi kalau malaikat ndak ado tu dinyo doh. Ndak ado, nyo ado lalok. Nyo nan lalok tu napasu awak. Ya. Ya ndak? Ha, jadi tu lah. Tahu awak jo diri awak namo. Jadi, kesempurnaan insan ko nan sabananyo adalah man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sia urang yang mangana dirinyo, takana Tuhan dirinyo. Jadi, kesempurnaan insan ko mangaji diri awak nan sabananyo. Adopun kesempurnaan insan itu sambilan parakaro. Ma nyo nan sambilan? Nan partamo jasmani, nan kaduo rohani, nan katigo rayan, nan kaampek aka, nan kalimo napasu, nan kaanam hawa, nan katujuah dunia, nan kasalapan malaikat, nan kasambilan setan jo ibilih. Aha. Jadi nan sambilan tu di awak tak sado itu. Bayang ni mamak dah. Ya, ha. Jasmani, ko tubuah kasa. Tu mah tadi, api, angin, aia, tanah, api darah pado kito. Angin urek pado kito. Aia tulang pado kito. Tanah dagiang dan kulik pado kito. Konyo, ha. Nampaknyo kini ko, ha. Dipandang barupo, diawai taraso. Batinggi, baganda, baketek, bagadang, baancak, baburuak. Ado kuniang, ado itam kaliang, ado kuniang lansek, ado putiah barasiah. Ha, itu namonyo adalah jasmani namonyo. Tubuah nan kasa. Ya. Jadi kaji ko mangkonyo tingga awak mudah untuk manghafal kaji-kaji bantuak iko ko. Awak memahami dulu maknanyo. Di ibarat mangaji Al-Quran, awak arti Al-Quran tu diapa dulu, baru diapa lafaznyo. Murah dapek tu mah. Tapi awak ndak ngarati, nan awak baco tu ndak ngarati doh. Itu ndak payah dapek tu. Samo kawan awak mah dalam mangaji kan buliah maco urang. Dalam awak baraja buliah manyabuik-nyabuik buruak urang. Buliah. Tapi di lua mangaji ndak buliah doh. Ah, baa mangko buliah. Dalam awak suasana balajar atau manuntuik ilmu, siapo pun buruak awak buliah baco-baco. A gunonyo awak baco, maambiak iktibar dan pambalajaran. Ha, ndak bukan untuak pabunjiang doh. Jadi kalau awak baraja ko, si anu tu, si anu tu, si anu tu, buliah tu. A gunonyo? Untuak palajaran tu awak, jan sampai awak mangarajoan nan nyo karajoan tu. Tu gunonyo tu ah. Awak baco si anu tu nyo pancilok, pamaliang, pampok tiok malam. Di dalam untuak ilmu buliah. Baa mangko buliah? Supayo awak jan manyontoh lo. Ha. Tapi beko kalau lah di lua mangaji, beko lah tibo rumah, lah duduak di palanta, sadang masiang padi di sawah, si anu tu pancilok dah nak. Ah, masunduian, inyo kadang-kadang lah mantuak ninja nampak den. Manton. Senter samato rangiknyo. Alah dulunyo pado den. Ha, tu lah bunjiang namonyo tu. Ah, tu ah. Ado paham maksudnyo? Baliak awak ka carito, macam ngarati ke nan nyo baco tu ndak paham nyo doh. Nah, inyo singgo duduak itu nyo, duduak manyimak, mandanga. Jadi, apo nan nyo baco, nyo ndak ngarati apo isi daripado kato-kato tadi. Ah, tapi alhamdulillah, ado jo pahalonyo. Ibarat, ayo, ibarat awak sakolah, namo ko, di amuah yo manulih, diagiah ponten dek guru. Ah, namonyo ponten karajinan. Ha, walaupun dio biak salah ko. Pertanyaan ndak tantu jawabannyo, tulih je. Ha, diagiah jo ponten dek guru beko mah. Kok duo, kok tigo. Ha, namonyo ponten karajinan. Ha, di takah tolok mangaji. Walaupun kaji ndak dapek dawan, dio pakak sagalo macam. Ndak paham apo nan awak baco doh. Tetap pahala Allah agiah. Ndak paham itu alpa taruih. Nanti apa taruih memang awak? Ndak apa. Ndak apa. Ndak apa. Alpa lah. Jadi, bah, supayo kaji tu capek awak dapek batangnyo, awak pahami dulu. Awak resapi dulu. Baa caro memahami dan meresapi? Pertamo, adopun kesempurnaan insan itu, yaitu sambilan parakaro. Sambilan parakaro kesempurnaan insan. Mun manuang mah, resapi sambilan. Mano nan sambilan? Nan partamo, jasmani. Aratinyo tubuah kito nan kasa. Oh, iko nyo rupo nan partamo. Ha, dipandang badan lansuang tu. Tu maresapi namo tu. Jasmani tubuah nan kasa. Ha, iko nyo ko. Anasirnyo ampek, api, angin, aia, tanah. Anasir tu asa kajadian. Jadi, anasir tu kan bahaso Arabnyo. Bahaso awaknyo asal kajadiannyo. Asalnyo. Dari api, dari angin, dari aia, dari tanah. Jadi, Allah mambuek benda-benda baku, tamasuak apo pun di dunia ko dari ampek macam ko nyo. Ajo nan dibuek tu nah lah. Tetap bahan bakunyo di ampek ko tadi. Sampai pun manusia mambuek koko a jo ampek ko lah bahan bakunyo. Ndak bisa jalan doh. Ya. Nah, batanak kini ko cubo lah kurang ciek. Ya. Ndak ado api. Ya. Ndak ado angin. Ya. Ndak ado tanah, piriuak. Jadi, bah, api, angin, aia, tanah tu adalah bahan baku dari Allah untuk mambuek segala apapun. Nan ka dibueknyo ko bahan bakunyo namo. Iyo nak? Ah, tu maresapi namo tu. Mulai mah pangana awak kan. Ah, tu di awal-awal lah badan awak. Api, darah paruik kito. Ha, darah yang mangalir di batang tubuah ko api. Asalnyo api. Tu mangkonyo darah kalau naiak api yang bergejolak. Paneh awak nak. Ha, tu darah nan naiak tu. Tensi. Naiak tensi, ha. Hati-hati tensinyo kalau lah 400, amuah malatui pambuluah darah lai, jantuang maledak lai. Iyo. Urang-urang stroke, itu kan tensinyo tinggi tu. Ha, jadi katikonyo maningga, urang-urang stroke tu kadang nyo jatuah. Ha, dek tekanan darah tingginyo tadi, malatui jantuangnyo. Pompa jantuang tu, pap, nyo. Ah, tahentilah angoknyo lai. Ah, tu dah api tu. Dah tu alai, angin, urek. Jadi, urek ko di batang tubuah ko 6.660 urek banyaknyo. Tu dari angin asalnyo. Iyo, urek. Samo jo ayat Al-Qurannyo. Iyo. Ha, dah tu alai, aia. Tulang pado kito. Di nan tulang awak ko asalnyo dari aia. Nah, tu baru nan kaampek tanah, dagiang jo kulik pado kito. Awak resapi tu, awak manuang-manuang tu, ah. Ko nan partamo ni, yo. Resapi, manuang-manuangan. Jan hanyo sakadar baco je, baco je. Malebe jo baco batang kaji tu, ndak tahu tujuannyo. Sahinggonyo ndak amuah dapek dek awak tu. Payah dapeknyo kalau kito ndak paham gitu. Jadi kalau kito memahami, kancang dapeknyo. Samo kami di surau, disuruahnyo dek Buya maapa hadis tu atau kok-kok aje lah. Artinyo apa lu? Arti hadis tu diapa lu? Ah, baru diapa lafaz hadis tadi. Ah, murah dapek tu mah. Jangan indak, banyak tu perhatian, tapi ambo nyinyia jo manyabuik taruih gitu. Banyak perhatian, nyo sakadar mamaco je, tapi ndak paham apo nan nyo baco tu. Ha, tu ah. Tu lambek dapeknyo dek awak tu batang-batang kaji. Ha, cubo resapi. Nampak tarangnyo. Tarangnyo, ha. Jadi, hal yang kaduo, rohani, ya nak? Yaitunyo tubuah nan aluih. Muhammad namonyo, nyawa namonyo, a'yan sabita namonyo. Di ma nyo nan tubuah nan aluih tu, di baliak tubuah nan kasa ko, ah. Di awainyo ndak taraso lai, dipandang ndak barupo. Ndak ado lo nyo sagadang tubuah tu nyo sagadang inyo lo. Warnonyo lai, warnonyo putiah jaraniah, sangaik ilang gumilang, sangaik gumilangnyo. Dan nan cahayo tu nyo tamuek jo kama ka painyo. Di nan ketek nyo tamuek, di ruang nan gadang nyo tamuek. Nyo kan nyawa tu cahayo tu punyo. Nur Muhammad. Anasirnyo ampek asa kajadiannyo. Wujud, ilmu, nur, syuhud. Wujud aratinyo ado. Sia nan ado? Ain sabita tu nan ado sabananyo. Sabab nan tubuah nan kasa ko, ain karajo ko tabaok-baok dek tubuah nan batin, kaji tantang tarikaik mah. Tubuah nan kasa itu tabaok-baok dek tubuah kito nan batin. Dek mangarik nan di dalam tu, ko mangarik nan kasa ko nyo. Ha, tu nyo. Yo nak? Anasirnyo ampek. Nan kaduo, ilmu. Aratinyo mangatahui. Siapo yang mangatahui? Ain sabita. Tubuah nan aluih tu nan tahu, mangkonyo tahu tubuah nan kasa ko nyo. Nur aratinyo bacahayo, siapo yang bacahayo? Ain sabita juo nan bacahayonyo. Syuhud aratinyo mamandang. Siapo yang mamandang? Ain sabita. Ha, tu dipahami tu. Di duduan jadi, nan partamo tubuah kasa, tubuah aluih. Mangaji tubuah kasa, tubuah aluih dulu mah. Ha, ko tubuah aluih, ko tubuah kasa. Lah duduak awak tu. Dipaham, lah ngarati awak gitu. Ha, tu baru mapa batang lai. Nan katigo, rayan. Yaitunyo angan-angan pado kito. Di nan rayan ko angan-angan. Baa nan angan-angan ko pangana. Pangana lala-lala. Kalau lah sorang tu, tibo rayan awak tu. Tapi Tapi kalau awak samo ko jarang tibonyo. Nyo rayan tu tibo katiko duduak sorang. Tu lalok tu lah, walaun jalan rayan tu. Duian den baa kini. Duian dek ko. Lado den baa kini. Cucu den baa kini. Takana sado tu nah rayan. Rayan ko nyo mangana katiko awak kesendirian. Jadi rayan tu munculnyo katiko kito dalam kesendirian. Apolagi banyak permasalahan. Rayan awak tu nyo bergejolaknyo tu. Jadi katiko awak basamo ko rayan tu ndak ado gai. Ah, tau-tau, tau-tau, rayan. Nyo rayan tu tibonyo dalam kesepian. Ya. Ni ado rayan, ado rayan, Mak. Ni ado. Eh, ndak ado lah. Isuak goli songo, eh. Tanggal 9, wah, lalok sorang mah. Ongkoh 2.700.000 tu, ah. Ado lo lanjo ka den sadion ko, ah. Pitih sakitu tu, ah. Ado ndak tu? Ah, tu beko tibo lah panganaan dek. Lah cukuik mah, balanjo lah cukuik, ongkoh lah cukuik. Oh, elah mak pai nak. Tibo wali songo. Kubua urang kiramaik mah. Tabayang lah. Sado amal yang rayan tu nyo keliling-keliling dunia nyo tu. Ni rayan ko nyo hebat. Nyo keliling-keliling dunia. Ka Makkah kai nyo. Tibo nyo Makkah kai. Tibo nyo di Madinah kai. Ayo. Kalau umua lah lanjuik, engko ndak bisa umroh? Ai, sa, sa. Haji ni ndak bisa. Haji ndak. Haji, yo aturan kini. Iyo. Ya, kalau kini masih bisa. Umroh. Kalau haji, umua 65. Iyo, awak lah 72. Tapi murah, Mak. Indak, alun tahu lah. Nah, ini niat lah dulu. Alun, alun, iyo, alun tasampai. Iyo. Jadi nan tajadi di awak tu, nan awak kaji sini salamo. Sana awak lah tahu tu, nan tajadi di badan awak tu, nan awak kaji ka sabananyo insan ko. Ah, nan tajadi di badan awak itu nan awak kaji. Tu namo mangana diri, ndak? Ya, urang kadang-kadang kan ndak dikajinyo dirinyo tu. Tu mangko kalupo juo ka dirinyo. Kan nyo ndak mangaji dirinyo. Ha, dikana diri awak, kaji diri awak. Iyo ndak? Sudah tu ado nan kaampek, akal, yaitunyo pambezokan halal jo haram, sah jo batal, sunaik, fardu, rukun, saraik. Ko akal nan punyo karajo ko. Ha. Tu mangkonyo urang ndak baakal, tantu halal jo haramnyo deh. Iyo. Iyo. Lah gaek nan nyo akal ado deh. Duian urang, duian nyo yo. Iyo. Ayo, tu sabananyo, bajakah nak do dah. Kecek ni kan nak do. Ado kecek ni urang tu nak bakar ni wangi lah, mah. Ha? Ha? Ah, nah, santiang itu mah. Ya, silihin jari ni mulai nak. Jadi akal ko tadi lah yang mambezokan halal jo haram, tamasuak ko nan buruak jo nan elok, mudarat jo manfaat. Tu aka yang manimbang tu. Yo, nyo ampek tu dikeceknyo mah, halal jo haram, sah jo batal, sunaik jo faradu, rukun jo syarat, kan ampek tu nyo. Sabananyo beko banyak nan ditimbangnyo di aka ko. Ha, nan ka mudarat awak ko den kajoan ko, ha. Ha, cilako den ko. Ha, iko den kajoan ko, ha. Tangkok den urang ko, ha. Tu aka tu, aka nan mau punsi tu. Ha, baru nan raso beko jo pareso di aka ko Allah latakan ko. Nan raso datang dari Allah, pareso di awak. Mangkonyo di Minangkabau, raso jo pareso. Di nan sarak agamo ko nan sabananyo raso jo pareso. Kalau lah bisa awak mamakai raso jo pareso tu, lah hebat sangat awak tu. Raso, diagiah dek Tuhan Allah ka awak. Beko raso lai, pareso awak lai. Ah, contohnyo, raso dari Allah, pareso dari awak. Diagiah panyakik dek Tuhan Allah, raso sakik mah. Tu pareso lai, baa kok sakik den diagiah Tuhan Allah, eh. Tu pareso lai. Manga den tadi, ya. Malai sanjo den kalua. Lah tatapo. Ah, itulah tu. Ah, tu nan raso dari gigi Allah, pareso awak lai. Kini urang kan indak tu. Raso jo pareso tu ni indak ado. Yo. Kalau di adaik, raso dibawok turun, raso dibawok naiak, pareso dibawok turun. Jadi, bah, nan raso ko datangnyo dari ateh, pareso datang dari bawah. Iyo nak, Nenek? Ah, kadang-kadang kan ado. Kadang sakik nak mau sanang, gai. Digigia panyakik. Tu awak pareso diri awak lai, ni ma lah. Ma lah salah den. Ah, nak makan duit. Nak makan duit. Nak makan duit. Iyo, iyo, ma raso pareso ma nan kato, Nek. Iyo. Kadang-kadang urang tu kan indak, kadang lah tapanggang toko, bangkrut perusahaan. Kan Allah yang mambuek raso bangkrut tu. Tapi ndak nyo pareso tu, mungkin zakaik ndak pareso nyo. Aku abih lah tu. Oh, zakaik ndak den kaluaan mah. Ah, iyo. Itu guno mangaji. Ah, tu gunonyo mangaji, supayo ado raso jo pareso di awak. Jadi, raso pareso ko kalau kito kaji, bisa kurahnyo kalua, bisa kurahnyo ka dalam. Jadi, awak malah itu nyo. Apo pun raso yang Allah agiah ka awak, awak pareso diri awak. Iyo ndak? Nah, kini yang kaji urang kan ndak ado sampai ka sinan. Jadi, katiko-katiko malapetaka-petaka datang, pareso se lah awak. Mungkin pasti ado salahnyo. Samo ibaraik, apo, kalau ndak, cek urang, kalau ndak tampua. Ndak ado barado. Kalau ndak ado barado, ndak tampua sanang randah. Ah, iyo, kalau ndak ado barado, ndak mungkin tampua basanang randah. Iyo, biaso tampua. Tinggi. Tinggi. Yo, ini awak kawan. Aku kawan. Betul lah, ya. Betul lah. Iyo. Ha. Iyo. Ayo pareso ko paralu. Gadang aia umpamonyo di lando sawah. Pareso, baa ko gadang aia. Kiro padang panjang, padang panjang ujan mangkatutuah. Wah, tu lah gadang aia ka bawah. Ha, dipareso jo namo tu. Banyak takato bencana-bencana tu. Seperti bencana di Sangka dulu mah. Apa, di Sungai Tarab tu, ah. Batu sadanau rumah turun ka bawah. Indak musajik. Ah, dipareso dah di helikopter kateh. Wih, urang mampareso kateh. Ruponyo tasumbek lubuak di ateh tu, bara lamonyo ndak tabukak-tabukak. Amal lah tu, ih. Ha, tu ndak ka bawah. Ha, tu namo katiko lah tajadi dipareso lai. Ndak ado pareso dah. Jadi katiko raso lah diagiah Allah, pareso tibo. Suku banjir-banjir di gaji urang teh, ah, sampah sagalo. Ah, tu. Ayo. Ah, baru lah banjir, ah, baru, oh. Baru dipareso lai. Baru pareso. Ha. Ah, jadi nan akal ko tadi, di sinanlah Allah latakkan keseluruhannyo tu, raso, pareso, halal jo haram, sah jo batal, sunat, paralu, anyo yang tukang timbangnyo. Ado paralu ngaji tu. Yo ndak? Paralu sangaik awak mangaji. Ha, sudah tu baru dikaji beko lai. Kalau tahu umpamonyo akal ko fungsi akal yo. Nan ka dibedokannyo halal jo haram, sah jo batal, sunaik paradu, rukun jo syaraik, mudarat jo manfaat, rugi jo labo. Tu akal nan punyo karajo. Adopun nan barukun basaraik tu, ha, dikaji lo lai. Limo nyo. Ha, di nan barukun basaraik tu limo kali gadangnyo. Nah, ini duo angkang mah nyo tu. Ha, tu. Agamo, iman, Islam, sahadaik, sumbayang. Akolah limo global sacaro gari gadangnyo nan barukun basaraik. Partamo dikaji dulu agamo. Rukun saraik agamo lapan. Seandai ndak dapek doh nan lapan tu ah, ndak ado jalan ka sarugo dah. Ha. Ha, payah cari sarugo, jalan ka sarugo ndak ado. Gampang. Ya, jalan tu. Kama ka tampuah jalan ka sarugo tu tantu doh, Wak. Ya, jikok tidak dapek di kito nan salapan, kito ndak baagamo namo doh. Kok indak baagamo, awak ndak ado jalan ka sarugo doh. Baka lai. Jalan ka sarugo ndak ado. Awak pengen ka sarugo, wah. Di ka sarugo yo lambo tu nah lah. Jalan ka sarugo ndak leh doh. Ndak tantu. Awak ka pai. Ah, tu amanyo. Nan kaduo, iman. Rukun syarat iman, 16 banyak tu, ah. Seandainyo ndak dapek di kito nan 16 tu, kito ndak lo baiman namonyo doh. Kalau ndak baiman, awak ndak babongka di narako deh. Bayanglah tu. Ndak babongka. Nyo iman awak ko tadi ko lah yang mamasuakan awak ka sarugo. Tanpa iman, surga ndak bisa awak masuki doh. Kalau ndak bisa masuak sarugo tu, narako awak. Wah, ndak babongka narako mah. Ha, itu mangkonyo nikmat yang paling gadang tu, salah satunyo adalah iman. Banyak na piti kini ko, batingkek na umah awak ko, bakilek na oto Pajero awak. Tujuah lengkek toko di Padang Panjang, kudo salapan, jawi 30. Iman ndak ado. Ndak nikmat nan paling gadang ni gitu lah ka awak dah. Mungkin di dunia ko sajo awak yang bahagianyo, menikmati harta yang diberikan Allah. Nan ka sarugo awak ndak bisa doh. Ha, jadi nan ka sarugo kito ndak bisa doh. Kenapo? Iman tu bana nan ndak ado. Ha, mangkonyo, jikok kito ndak mangatahui nan 16 tadi, rukunnyo anam, syaratnyo 10, mangko ndak ka babongka kito di narako buek salamo-lamonyo. Mangkonyo urang kafir, itu nyo ndak babongka di narako doh. Baa mangko ndak dibongka narako? Karano iman tu ndak ado dinyo. Iman ndak tibo dinyo, Islam ndak tibo dinyo doh. Ha? Ndak ado ni tiket ka sarugo ndak ado. Ni tiket ka sarugo ko iman tu. Baa iman ko? Picayo akan Allah. Awak yakini 100% Allah tu ado. Walaupun awak ndak pernah mancaliak wujud Allah tu, tapi awak yakin Allah tu ado. Ti mano mah tu? Lah ado tabana di ati awak senek Allah tu ado. Yo, Allah tu Tuhan awak. Allah tu nan mambuek awak. Allah ko yang mangatur sagalo nan ado. Tu lah ado iman awak satipis kulit bawang namo tu. Ah, tu lah ado tiket masuak surga. Kok ado doso beko diabian ka narako lu. Kok ado doso takajo neh, itu sapuah lu. Panggang doso ko lu. Ha, lah abih doso tapanggang, ah, tingga nilai iman nan singiniang tadi, ya. Nan awak picayo ka Allah tadi tu, ah. Walaupun awak ndak mentaati aturan Allah. Kan banyak urang kini tu. Nyo picayo Allah tu Tuhan inyo. Sia Tuhan Allah kecek. Ni mayang indak, puaso indak, manginyam, cakak tu hari, mancilok tu hari. Tapi nyo yakin Allah tu Tuhannyo. Ah, lamo jo lambek, lama laun bakato urang, inyo akan masuk ke surganya Allah. Tapi antah pilo. Antah pilo. Urang lah makan lamak, sarugo lah mokok ke tu batang. Ya, lah tibo lah. Lamo tibo. Singgah nako lu. Ado ko dapek awak mangaji tuo ko nak singgah nako lo. Ambo sabanta ko. Jadi kecek sabanta lai. Di akhirat tu mah, etongan perbandingan wakatu dunia ko, ha. Sahari di akhirat 1000 tahun di dunia ko. Bayang lah deh. Sahari ni. Ya. Diazab 2 hari tu lah 2 tahun, 2000 tahun. Diazab satahun itu nah lah nako. Alah, alah, alah. Kalau doso yang dulu tu, kalau ngaji, mah. Ya. Ya, kalau tobaik nasuha namonyo, tobaik yang sabatul tobat, Allah akan terima. Diapui sagalo kesalahan. Dalam Al-Quran mah, Allah apui kejahatan itu dengan kebaikan. Surah Al-Baqarah kalau ndak salah tu. Di katiko awak mambuek kebaikan, diapui sagalo nan buruak. Katiko awak mambuek nan buruak, capek iringnyo nan elok. Mambuek salah awak bamuak, capek-capek awak iring jo nan elok sakali. Ha, jan nan buruak tawi. Mancilok ka panjang aja ka surau nak doh. Hati, Bang. Iyo, katiko mambuek buruak, capek-capek irian jo nan elok. Surah tu mah, "Liyudkhilal mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, wa yukaffira anhum sayyi'atihim, wa kana zalika indallahi fawzan azima." Maksud awaknyo, Allah masukkanlah orang mukmin dan mukminat itu ke dalam sorga. Yang mengalir di bawah sorga itu sungai yang sangat indah. Maka kekallah orang-orang itu di dalam sorga buat selama-lamanya. Dan Allah tutup kejahatan mereka itu. Dan itu pun suatu pekerjaan yang sangat mudah bagi Allah. Ni, Bang, orang-orang yang Allah masukkan ke surganya Allah, yang mengalir sungai di bawah surga tu, ditutup Allah kejahatannya. "Wa yukaffira anhum sayyi'atihim." Allah tutuik, Allah lampuk kejahatan mereka itu. "Wa zalika indallahi fawzan azima." Dan itu adalah pekerjaan yang sangat mudah bagi Allah. Ni, Bang, nan rahmat Allah ko ndak tantu doh, Bang. Mangkonyo katiko awak mambuek buruak, capek awak iringi dengan kebaikan. Kok basadakah lah awak, kok nolong urang lah awak. Tu kebaikan namo tu. Atau mambantu urang lah awak. Capek-capek iringi keburukan itu dengan kebaikan. Kalau apobilo awak mambuek baiak, nan buruak dilampok, eh. Nah, itulah Allah pangasiah panyayang. Nah, tiang dek awak lah tu nyo, ah. Nan buruak jo kajoan taruih, kok ndak ado nan elok jo lah, karam lah awak. Ah, samati-mati angin. Ah, ko nan iman ko tadi. Ah, tu, kito meyakini 100% Allah tu memang Allah Tuhan awak, yang tukang buek awak, yang mangatur sagalo nan ado, walaupun nak karengkang kini alun patuah ka inyo lai. Awak yakini tu, ah. Ako yang dikatokan iman. Ah, liek do, insya Allah lamo jo lambek awak diantarkan ke dalam surganya Allah. Itu mangkonyo, nan agamo tadi, rukunnyo ampek, syaratnyo ampek pulo. Nan kato salapan rukun syarat agamo, takanduang dek rukun ampek, takanduang dek syarat limo, ampek lo. Manyo nan takanduang dek rukun tentang agamo tadi? Sabab agamo ko adalah untuak manarangi jalan ka sarugo. Lah baagamo awak, baru nampak jalan ka sarugo. Iyo ndak? Tapi kalau ndak ado baagamo, lai ndak ado jalan ka sarugo doh. Ndak ado. Ndak ado jalan ka sarugo. Kok ndak tantu bisa dicari yo. Kok ndak ado. Ha. Mangkonyo, mah, takanduang di rukun ampek. Nan partamo, iman. Artinyo picayo akan Allah. Nan kaduo, Islam. Artinyo manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru. Sarato manjauhi tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Ako Islam namonyo. Jadi, orang yang Islam itu, yang beragama Islam, inyo mangakuinyo Islam, ingin selamat masuklah ke dalam agama Islam, hanyo, nyo junjuang tinggi titah Allah, nyo junjuang tinggi titah Nabi, nyo junjuang tinggi titah guru. Mangkonyo di dalam kajian awak urang-urang lamo ko, guru paralu. Karano apo? Inyo rukun dari agamo. Ako nan tungku tigo sajarangan. Allah, Nabi, guru. Sarato manjauhi tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Ah, dijauhi lo lah tu. Ah, tu namonyo kito lah baagamo awak namonyo. Awak lah picayo jo Allah. Awak junjuang tinggi lo parintahnyo. Nabi takato, guru takato, awak jauhi lo larangannyo. Sudah lai nan katigo, tauhid lai. Aratinyo, nan tauhid ko mengesakan Allah. Mengesakan Allah ko manggadangkan Allah. Yo Allah nan gadangnyo, ndak ado nan gadang salain daripado Allah. Allahu Akbar. Artinyo Allah Maha Besar. Allah Maha Gadang. Ha, di Akbar tu kan Maha Gadang lo, Maha Besar. Ndak ado nan gadang salain daripado Allah. Bumi langik kan gadang ko. Gadang lo Allah pado tu lai. Yo. Bara gadangnyo bumi langik ko nenek ko. Awe, Mak. Awak kayak dulu maso ketek lun, neh. Tingga di Gunung Bunsu, Tambangan. Dicaliak awak ketek dulu ya, ko nyo nah. Caliak awak 5 diak lah dibatasi dek gunuang bakuliliang. Nenek tu ya, ko nyo. Alah gadang dia awak. Pai Padang Panjang. Takah tu lah bantuak liak sakuliliang. Kalau dibekik gadang tu lah biakan. Tambah gadang jo, pai kamari lai. Libur panjang waktu SD ye. Waktu libur 40 hari, awak kan pai ka Kandang Ampek mah. Lah tibo lo Kandang Ampek, takah ko yo bantuak duya urang. Oh, ado. Ado. Ado bukik. Takah maka pai bukik makuliliang tari, yo. Ah, tu lah makin lamo lah tibo lah di Padang. Makin lamo lah tibo lah Pakanbaru. Nan dunia bantuak tu bantuak aja. Alah tibo ka di Makkah, alah tibo ka di Madinah. Takah tu iyo bantuak dunianyo. Jadi, bang, dek kagadangnyo dunia ko, pernah urang Amerika dulu ni. Nyo pengen mancari tapi duya ko. Congkok. Congkok surau kan batapi barindiang, wah. Ayo, bara lah lawe duya. Anyo bawa minyak, sagalo macam lah perbekalan. Jo pesawat tu, iyo pesawatnyo. Yo, keliling dunia, mancari tapi duya. Sahinggonyo lah abih minyak sagalo macam lah, tahun-tahun ndak suo nyo tapi dunia kan. Jadi urang Amerika tu kajonyo ngaji aja nyo. Nah, nyo pengen tahunyo tinggi. Cadiak lah lauik. Lauik ko ni ma lah perlepasannyo, katonyo. Congkoi tabek kan ado pambuang aia mah. Ayo, tu lauik cari lo. Aia masuak taruih, masuak taruih, tapi ndak mau panuah doh. Ni ma lah perlepasan aia lauik ko, eh. Apo cari lo mah? Sahinggo ndak basuo dek nyo di ma pelepasan lauik ko doh. Ha, itulah maha Allah, maha besar. Lawe dah. Lawe bana ka lawe nyo mak tu. Sedangkan bumi ko katabanyo kan tu bumi ko mah tujuah lapis mah ka bawahnyo. Ah, salampih bumi ko tabanyo 70.000 tahun perjalanan. Salampih tu ah. Hanyo tujuah lapis. Ah, tujuah lapis ka bawah tu ah. Nah, langik tujuah pangkek lo, tujuah lapis lo nyo. Salapis tabanyo 70.000 tahun perjalanan. Di tujuah lapih langik, tujuah lapih bumi. Ha. Kan gadang tu. Ha, Allah labiah gadang lo pado tu lai. Aras, aras tu labiah gadang daripado dunia. Sahinggonyo aras tu Allah perintahkan malaikat balapan untuk mamaciknyo. Dunia ko ndak ado diperintahkan Allah malaikat untuk mamacik dah. Langik ado tiangnyo, eh. Ya. Kalau aras tu balapan malaikat ditugaskan untuk mamaciknyo. Ndak lo latiah kayaknyo ni. Ndak lo takantuak kayaknyo deh. Oh, macik memang dek ko kajo lagi kiamaik ah. Seandainyo takaloknyo ka baduo, tu ah. Tu aras tu. Cair tu ya, ko ditapuangnyo. Eh, cubo dunia ka ketek pado arasnyo. Apa pacian? Apa pacian di malaikat dah. Batanai. Ya. Batanai, ya. Batanai, batanai. Ah, sakali-sakalinyo malaikat pananggung aras tu, sakali-sakalinyo, nyo turun mandi ka lauik. Mancilamnyo ka lauik tu. Syut, keceknyo. Ah, tu nyo kisai bulunyo. Berterbanganlah aia di sayap-sayapnyo, kan. Tibo pamburuang ni mah, ya? Iya. Basayok, Pak. Basayok. Yo, sayok malaikat Jibril jo tu, ah, ditakah ekornyo, talampok duya ko sabalah ni. Oh, garang ai malaikat Jibril. Pilo di nampak dek Jibril ka Nabi Muhammad tu, mangko tahu lo kini Nabi Muhammad lah mangecekan. Kok ndak ado Nabi Muhammad tu ndak tahu lo deh. Ayo, a'la sama'in sama Muhammad, Jibrilu qalam lahu takadam. Ateh langik ado langik, ateh langik ado langik, di langik nan katujuah. Ah, nan kecek Jibril ka wakil Nabi Muhammad, "Eh, Muhammad, yo. Ambo maanta angkau untuak manamui Allah sainggo konyo. Untuak ka ateh ndak bisa ambo lai doh. Kalau ambo paso jo, tapanggang sayok ambo, anguih ambo." Tu baa nyo Jibril, "Ya, engkau sorang nyo." Ha, nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, sabalun kito bapisah, angkau ka manamui Allah, ambo ka tingga, ambo nampaklah wujud ambo nan asli kapado angkau." Mau calian ya Jibril? Ngango Nabi dia. Karang ruponyo. Ah, sayoknyo talampok di Uya ko di takah iko, sayok talampok di Uya ko, abih sudah lah. Nampak di Uya lai. Garang lai Jibril. Baa kok ngenek datang ka ambo? Ya, ambo bisa ngenek, bisa gadang. Bisa nyo ubah bantuak. Ah, itulah mamak. Ah, jadi itu. Ah, kito baliak ka kaji baliak. Di nan tauhid. Artinyo apo? Mengesakan Allah, artinyo membesarkan Allah. Manggadangkan Allah, ya Allah, nan paling gadang, ndak ado nan labiah gadang daripado Allah ado. Ah, baa caronyo mengesakan Allah tadi? Supayo ndak tantu dek Allah tu mah inyo nan gadang, ndak ado nan labiah gadang daripado inyo, mangko diketahuilah sipaiknyo nan 20. Ah, baru dikaji sipaik 20 namonyo. Wajib sipaik 20 ko pelajari mah, wajib. Ndak tantu dek awak sipaik 20 ko badoso awak dinyo. Bayanglah tu. Ah, mangkonyo urang-urang kini nyo sipaik 20 ko ndak nyo kaji, ndak nyo pelajari. Nyo sahinggo sumbayang kuat tagak je. Yang baimam tu wakatu. Tapi nan tauhid ndak ado. Nan tauhid ko, mengesakan Allah. Baa caronyo mengesakan Allah? Diketahui sipaiknyo nan 20. Ma nyo nan 20? Nan partamo, wujuik. Aratinyo ado. Sia nan ado ko? Allah. Sudah tu lai. Kidam. Wujuik, kidam. Kidam aratinyo terdahulu. Allah tu yang labiah dulu. Alun ado satu pun makhluk yang nyo buek, inyo alah ado labiah dahulu. Sia nan tukang bueknyo, ndak ado doh. Nyo terdahulu daripado makhluk. Ndak ado lo tukang buek Allah tu doh. Ya nak? Qiyamuhu binafsihi, berdiri dengan sendirinya. Atu nan Allah. Tu lah ado tauhid namo tu. Lah tu lai, baqa, aratinyo kekal. Di Allah ko kekal. Kullu syai'in halikun illa wajhallah. Tiap-tiap sesuatu akan binasa dan punah, terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punahnyo maksudnyo apo? Di dunia ko, dunia ka punah, matoari ka punah, bulan ka punah, bintang kan bataburan jatuah ka bawah, gunuang akan malatuih, bumi akan meledak, halikun namo tu, hancur. Illa wajhallah, terkecuali Allah. Allah ndak ado ka binasonyo doh. Baa ka binasonyo, inyo yang mambuek sado mah. Nan ka mancua inyo doh. Malaikat nanti nyo mati juo. Ado jo nan indak mati. Sadangkan malaikat mauik mati deh mah. Ya, tukang cabuik angok mah. Lari je mah. Malaikat mauik tu lari nyo. Kalau sudah kiamaik, lah mati sado makhluk Allah sadonyo, nan di langik, nan di bumi, alam aia, alam tanah, alam limbo. Ditanyo di tu nan lai, Izrail, ya. Lah abih makhluk aden nan angkau cabuik angok, eh? Alah tu nan lah. Nan di langik, abih. Nan tingga alam aia, abih mati sudah, eh. Bumi gai, limbo gai. Di awang-awang, ndak ado lai tu nan lah. Lah abih ndak ado lai. Ado tingga ciek lai kecek tu nan lah. Ndak ado lai tu nan lah. Ado ciek lai, ndak ado. Awak ang lai tu ni. Iya. Tu kato malaikat mauik ko, ambo iyolah tu ni. Nan kato Allah, iyolah wahai Izrail. Angkau kan punyo angok dah. Jadi ambo ndak maingkari ya kecek ambo dalam Al-Quran doh Izrail. Kullu nafsin zaikatul maut. Satiok yang baangok mati. Kau angok ndak? Iyo. Nan kato Allah, nan kato Izrail, baa caronyo ambo mati tu nan lah. Baa caronyo mati lah kau. Iyo, salamo ko inyo nan tukang elo angok urang lah. Angok kuciang, angok harimau, nyo elo sado eh. Angok urang, angok jin. Tibo dinyo aka, eh. Nan kato tu nan lah, angkau cabuik angok sorang. Jadi, dek ka mancabuik angok sorang ko, takuik tibo. Puceknyo. Ih, kabuik lagi. Lari-lari malaikat ko. Pui, nyo tibo di matoari tabik. Tu nan lah tibo lai nan, kama angkau Izrail? Cui, tibo di matoari tabanam. Kama angkau Izrail? Di kama ka lari tu nan lah tibo. Akhianyo baa lai? Nyo cabuik angoknyo sandiri. Di katiko Izrail ko mancabuik angoknyo sorang, mamakiaknyo manahan sakik. Sahinggonyo kalua ucapannyo, "Ya Allah, kok saandai tahu lah ambo, mode ko bana sakiknyo angok kalua dari tubuah. Ndak ambo cabuik angok urang nan baiman doh." Nyo urang baiman nyo. Iyo, nyo ibo urang baiman. Tapi baa magak ni lah, kudian tahunyo malaikat Izrail tu. Iyo. Kok dari awal tahunyo tu lah ndak mau. Ah, sanang awak nan baiman, kok ndak mati-mati awak dah. Iyo tu baa lai. Ah, itulah, ah, itulah mati saluruah makhluk Allah, ya nak? Nah, tingga Allah sorang lai. Ya Allah tu pado awalnyo sandiri dan pada akhirnyo nyo sandirilah. Ya Allah tu sisuak sandiri dan pada suatu hari nyo ka sandirian baliak. Ah, dimatiannyo sagalo mukhaluaknyo, ndak ado nan iduik doh, nyo sorang tu tingga liak deh. Bara lo lamonyo tu, Mamak, istirahatnyo setelah dunia ko kian dihancurkan Allah, 40.000 tahun lamonyo. Tu istirahat total. Iyo, nah, kudian itong ini lah, dah. Dah itong akhirat lah tu. Iyo. Lamo. Jadi lamo ko istirahat namonyo. Salamo ko aktivitas bajalan, matoari baputa jo jalannyo, bulan baputa jo jalannyo. Ha, jadi bah, diistirahatkan dulu. Manusia manjalani bahtera kehidupannyo masing-masing. Ado nan susah, ado nan sanang, ado nan kayo, ado nan bansaik. Ado nan karajo pabrik, ado nan karajo sawah, padang, batani. Kini istirahat sadonyo. Sagalo makhluk Allah tabanam dalam tanah sadonyo. Lauik lah kariang. Lauik ado lah. Abih. Ma ado lauik lai. Ah, data sabalah, sadata keramik kini ko. Sasaik-saik mato mamandang. Istirahat total tu. Lamo. Di lamo mak-mak awak masuak ka surugo, proses banyak. Di proses ka surugo tu lamo. Ha, ka lamo tu ah. Dalam kubua tu bara ka lamo lo awak ko ah. Mati nah mak-mak kini ko ah, dalam kubua tu. Alam barzah namonyo. Di alam barzah tu alam yang tersembunyi dari pandangan mato. Bisa alam, ndak bisa di dalam tanah sajo doh. Urang nan mati tapanggang baka. Ya, urang mati tapanggang tu, mah, lah jadi abu tu. Urang nan mati tabanam anyuik, takakama pai. Ya. Ya, sawat. Ado banyak. Tetap nyo pai ka alam barzah. Seluruhnyo ke alam barzah. Alam barzah tu alam yang tersembunyi di pandangan mato. Jadi, kalau ranung-ranungi perjalanan awak menuju surganyo Allah, yo lamo lai. Antah lai masuak, antah indak lo. Padang Mahsyar lai. Nah, sudah pada dalam kubua, Padang Mahsyar lai. Padang Mahsyar ju, arah Padang Mahsyar ju sekian ribu tahun lah lamo itu. Ha? Oh, tu sabalun hari kiamaik nanti tu. Ujan 40 hari, paneh 40 hari, malam 40 hari, siang 40 hari. Ha. Ah, tu malatuih dia sudah tu lai. Yo, nyo sagalo 40 hari mah. Paneh badantang 40 hari. Ujan makatutuah 40 hari. Siang juo 40 hari. Ha, ndak ado. Siang mah itu hari, ndak ado malam lai doh. Ha, tu malam lai pulo 40 hari. Iyo. Tigo hari jo hari ndak ado malam-malam, mungkin lah pecek wak, bana. Caliak hari, ukurannyo kini lah malam ah, siangnyo ko. Ah, mungkin nyo tamakan nasi dek kan. Iyo, sabalun kiamaik ancur dunia. Ya. Ah, jadi kito baliak ka kaji baliak. Yaitunyo baqa. Artinyo kekal. Allah tu kekal dan abadi. Itu alai mukhalafatun lil hawadis, Manyalahi bagi sagalo yang baharu. Di manyalahi tu apo? Ndak samo jo nan baru ko doh. Babedanyo, manyalahi. Dah tu apo lai? Qiyamuhu binafsi, berdiri dengan sendirinyo. Dah tu wahdaniyat aratinyo Esa, satu. Allah tu ndak, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Katakanlah Allah itu satu, Allah tu ndak ado tandiang, ndak ado bandingan, Allah tu indak baranak, indak pulo diparanakkan. Tu artinyo Qul huwallahu ahad tu. Nyo ndak baranak doh, ndak lai paranakan doh. Atu namonyo nan wahdaniyat tadi. Ha, dah tu balai hayat, aratinyo hidup. Allah tu maha hidup. Dah tu ilmu, aratinyo mengetahui. Allah tu maha mengetahui. Dah tu kodrat, aratinyo bakuaso. Allah tu kuaso. Dah tu iradat, aratinyo berkehendak. Allah tu berkehendak. Dah tu sama', artinyo mandanga, Allah tu mandanganyo. Basar artinyo maliek, Allah tu maliek. Kalam artinyo bakato, Allah tu bakato. Atu lai, hayun artinyo yang menghidupkan. Jadi Allah tu nan hidup inyo, yang menghidupkan inyo lo. Memberi penghidupan inyo lo. Nan iduik Allah, yang mambari pahidupan Allah, yang manghidupkan Allah juo. Yo ndak? Dah tu lai. Alimun, aratinyo yang mambaritahu, yang mailimuan, nan balimu Allah, nan maagiah limu Allah lo. Di kasadonyo Allah. Tu nan tauhid. Jadi yang hidup Allah, yang memberi kehidupan Allah, yang menghidupkan Allah. Ilmu artinyo mengetahui, alimun artinyo yang mambaritahu, yang mambaritahu. Maagiah tahu. Diagiah ilmu awak dek Allah, mangko tahu awak. Dibaritahu lo dek Allah. Nah, tu lai. Kodrat. Aratinyo, qadirun lai. Qadirun aratinyo yang mangkuasokan. Jadi, kudrat aratinyo kuaso, qadirun aratinyo yang mangkuasoan. Jadi, yang kuaso Allah, yang mambari kuaso Allah, yang mangkuasokan Allah juo. Ha, tu mangko nan sabananyo la maujud illallah nan sabananyo dikaji awak ko. Ado tu lai. Muridun. Aratinyo muridun, yang mangkahandakkan. Yang bakahandak Allah, yang mangkahandakkan Allah. Ha, yang berkehendak Allah, yang mangkahandaki Allah lah. Yang maagiah kahandak Allah lah. Ha, di Allah sadonyo. Ado macam lah ado nak. Atu lai sami'un, artinyo yang mampadangaan. Di yang mandanga, Allah mampadangaan inyo lo. Ha, kan iyo tu, ah. Kini kan Allah tu awak mandanga ko, ah. Jadi, dek dipadangaan Allah, mangko mandanga awak mah. Nan mandanga Allah. Nan diagiahnyo pandangan, mandanga lo awak. Ah, ndak lo di pagunoan ka elok, apalagi tu nan lah ni. Alah, lah salah lo pagunoan pandangan talingo. Yo. Ah, sudah tu lai, basirun. Aratinyo yang mamperlihatkan. Jadi, yang maliek Allah, mampaliek inyo lo. Nyo palian dek Allah. Dah tu, mutakalimun. Aratinyo yang mampakato-katokan. Di bakato Allah, mampakatokan inyo lo. Dek dipakatoan Allah, mangko pandai bakato-kato. Jadi, nan kasimpulannyo, tauhid tadi apo? La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Ko lah tauhid namonyo. Jadi, urang nan batauhid itu adalah pandangnyo Allah kasadonyo. Sifat, karano sifatnyo nan 20, itu nan dihayati dan diresapi. Itulah batauhid wak namonyo. Itu baru makrifat, aratinyo mangana Allahu Ta'ala. Ah, baru dikana, baa mangana Allah tu, tu kana diliek lu. Jalan mangana Allah duo. Mano nan duo? Tubuah nan kasa, tubuah nan aluih. Kalau lah bisa awak mangaji tubuah kasa, tubuah aluih, berarti lah takana Allah dek awak tu. Jadi caro mangana Allah tu, jalan mangana Allah tu duonyo. Tubuah nan aluih, tubuah nan kasa, kajilah itu, lah takana Allah dek awak. Kalau ndak awak kaji tubuah aluih, ndak kito kaji tubuah nan kasa, ndak takana Allah dek awak. Di ma'rifatullah, awaluddin ma'rifatullah. Awal agama itu adalah mengenal Allah. Di awal awak baagamo ko adalah ma'rifatullah, mangana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano awak dibuek tu adalah untuak mangana Allah. Lah gunonyo nye. Ya ndak? Jadi awak dibuek Allah ko untuak mengingat Allah atau untuak mangana Allah. Sia nan paliang banyak mangana Allah tu nan paliang mulia. Sia nan saketek atau indak samo sakali? Ah, masuak narako. Ah, sudah tu alai. Takanduang dek saraik ampek pulo. Mano nan ampek? Mambezokan halal jo haram. Baa nyo kito mambezokan halal jo haram? Murah nai nye. Baco tu, eh. Kok nan halal kajoan, nan haram tinggaan lah, beda lah tu mah. Ah, iyo. Kok nan halal ndak babuek, nan ka haram ndak batinggaan, ndak bisa namonyo halal jo haram tu. Kadang urang paniang lah, baa caronyo mambezakan halal jo haram. Saiknyo. Kok nan haram, tinggaan sajolah. Kok nan halal, karajoan sajolah. Ah, itulah babeda halal jo haram namo tu. Alai, mambezokan sah dan batal. Baa nyo kito mambezokan sah dan batal? Jikok nan sah, dipabuek. Jikok nan batal, tinggaan. Ha, sumbayang awak, tantu dek awak nan mambataan, tantu dek awak nan masahan. Awak mangko sah sumbayang awak. Ado rukunnyo, ado saraiknyo. Ado yang mambatalkannyo. Ado tu alai mambezokan sunaik jo paradu. Baa nyo kito mambezokan sunaik jo paradu? Katiko mampabuek ibadah nan sunaik, ado ilimunyo, ado pangatahuannyo. Ndak sasabuik je urang sumbayang, sumbayang lo. Berarti ndak tabeda dek awak namonyo sunaik paradu tu. Di baa nyo mambezokan sunaik paradu tu, sakatiko awak mangarajokan nan sunaik jo nan paradu, ado ilmunyo mukasuiknyo. Ado pangatahuannyo. Ndak asal-asal buek doh. Nah, tu alai mambezokan rukun jo saraik. Baa nyo kito mambezokan rukun jo saraik? Sakutiko mampabuek rukun, ado lo ilmunyo, ado pangatahuannyo. Sakutiko malakukan saraik, ado lo pangatahuannyo, ado lo ilmunyo. Ah, tu lah komodo tu awak tu, ah. Ampek takanduang dek rukun, ampek takanduang dek saraik, kameh dek awak tu, ah. Tu lah baagamo awak namo tu. Kalau lah baagamo, lah mah. Ah, nampak dalam sugo. Hei, itu jadi sugo, ah. Enggak, iya. Awak nak ka sugo, tu ka sugo, ndak tantu, baa ka sugo. Ha, alah, alah ni. Ha, galu. Ayo. Jadi, takah tu surahannyo baru nak. Jadi, kok dapek kaji Sampurna Insan ko, iyo bisa awak pelajari sampai tuntas. Iyo nak? Panjang lai baju jelo ko, panjang. Iko nan rukun syarat iman 16 tu, ah. 10 syarat iman, anam rukun iman. Ha, kito kaji ciek-ciek, kito kupas setuntas-tuntasnya. Ya, balai. Bilo-bilo ka bilo, nampak ni mah tibo, ni lai. Ya. Kalau ujan lai, maleh lo. Baru tibo ujan. Baru tibo, dia nya tuahnyo. Iyo. Baru tibo, ah, kaji ni sarik nah, mapa sapanjang tu. Heh. Ndak lo buliah bacatek dah sini. Ndak lo buliah bacatek dah sini. Tadi tu ka itu je. Iyo. Tu ka itu je. Ado salah ruang tu. Ado lo kadang-kadang mangecek, nah, ka bapak je kaji alun lah tu. Alun lah. Alun ni nyo lah. Kalau bapak je kaji alun lah, bana ka bapak. Iyo. Ado lo urang takah tu, Anduang. Kalau mapa jo alun le tu. Yalah, tinggi pahamnyo banyak, Mak. Itu di awak satiangnyo, kok ka di apa, kok ka diamalkan tu di awak satiang. Ah, di awak tiang. Itu nan sabananyo tu uji-ujian cobaan awak nuntut ilmu. Banyak. Banyak. Awak kecek nenek tadi, nga kadok Nabi tu. Ye, sakalinyo. Yo. Ha, banyak nan guru mah ka danga tu, cek ngku tu lai lo, ah, ngku lai lo. Nah, tu paniang awak. Sakali sono ngecek deh. Ciek-ciek ni ngadu. Guru dah ado, iyo tu mangecek sono. Iyo. Padohal guru ko nak, nenek, mangko disuruah dek Nabi mampabanyak guru. Imam Syafi'i jo bara banyak guru tu. Baa mangko disuruah awak dek Nabi mampabanyak guru? Karano satiok guru-guru tu nyo babeda kalabiahan di Allah. Ndak ado samo lah. Ko ungku tu lain lo kalabiahannyo. Ungku tu lain lo kalabiahannyo. Di satiok guru-guru tu, para-para guru tu, Allah berikan suatu kelebihan. Yang kelebiahannyo kadang-kadang ndak samo lah. Yo ndak? Tarikek samonyo. Cuman caro buya manyampaian nan beda-beda. Ado nan buya tu nyo mangih panjang jo. Mangka jo kana burik, ado jo tu. Alah utak kau, kau. Iyo. Ha. Ado mangih, nan berangnyo. Emang kami di pondok tu, Bang. Kadang-kadang dek ado je supayo guru ai kan, nampak bangih. Bangihnyo dek sayang sabananyo, bukan bangih dek banci. Dek sayang sabananyo. Kadang-kadang lah sakian tahun mangaji, ndak dapek lai. Atau, yo namonyo utak tadi, eh. Ancak pisang ang tanam di kampuang lai, jadinya. Ayo, capek awak. Aku lah sakian tahun mangaji, ndak tantu bailia dah ni. Ancak tanam pisang kampuang lai. Alah, yo lo. Ado yo nan guru ko nan manyabah, yo nyo madan nan muridnyo andi. Yo, awak ngaji pondok tu. Buya Imam Japar, Buya Anwar, Angku Manjang. Ah, tu dah beda je caro ngaji tu, Mak. Kadang-kadang lah, ado kelebihan buya-buya tu, eh. Ado, ndak ado, ndak samo je tu. Bacaramah pun tak kati jo. Dangan Angku Judi Saudara ceramah, lai lo seronyo. Di dangan Angku Luki bacaramah, oh, lai lo padeknyo. Ibu dangan lo bia karajaan, lain lo ni kincanyo. Tibo Angku Imam Sidi, ha, lain lo caronyo. Ayo itulah, babeda-beda guru-guru awak tadi. Jadi mangkonyo awak tu disuruah awak mambanyak guru. Kok indak surang mah guru, cicik guru tu mah nyo. Nan kadang-kadang nan ilmu guru ko nyo beda-beda lo. Kadang ilmu ko ndak ado di guru ko lo. Ha, nah iko ado di nyo. Cubo ndak ado nan sempurna kito manusia ko doh, walaupun seorang guru. Yo ndak? Jadi ndak ado di ngalo urang tu doh. Di ambo kama jo mamak mangaji, silakan. Oh, mangaji ambo. Ngaji. Pengen lo manambah ka nan lain, silakan. Ke siapa pun sajo tuntut ilmu. Yo, yo kok seandainyo ado. Yo. Ah, lah panek lo ajo Angku Imam nyo. Sakian lamo dialiah lah guru deh, ado kayak gini. Yo. Yo, Angku Surya lah mangaji dulu, nak. Salambian. Jadi nak baa do guru dipabanyak. Yo, Angku Habib ke ngaji. Angku Habib kurang dulu lah ngaji. Lah ngalah ngajinyo. Angku Habib kan dalam kaji tuo, bah. Yo, ado wakatu. Cubo lo ngajinyo. Yo. Ambo ndak mambatasi urang ko di siannyo ko untuak manambah ilmunyo, untuak mancari paham, untuak manduduakan kaji, ndak ado dibatasi urang ko. Yang kadang-kadang ado lo, Nek. Alah, ibaraik manyamua. Ka langik na, ka matoari na manyamua, kalau nak masak, nak masak ado nyo. Ado lo mamatan samangaik ko. Ndak ado paralu takah itu lah. Yo. Jadi kalau awak sebagai murid tu harus cerdas lo mancari guru tu. Ah, iyolah. Iyo, harus pandai awak yang mana. Filternyo ado awak. Satiok awak kan punyo filter. Itu lah labiah ai mah, pertamo. Iyo, masajik. Iyo. Urang apo nak do gaji tu? Gaji. Iyo, iyo. Ko abih di masajik apo ngaji nak? Masajik Sakinah. Ngaji. Iyo, iyo, buarinyo kan. Ndak ado. Sabagai untuak manambah-nambah ilmu awak. Iyo. Ah, minum dulu. Ah, istirahat, istirahat dulu. Ah, nak.